lu se rol thar fing le huai sen chawhno katan apu te ho ngai azul ve hle ang ti chu a hriat theia ma se chawhno karil ruwa apu te ho nena tran mun siam ho lam alang ho lo ama nge ya chet la khi apu cha shum lepa achun na lang chiang ber pakhat ani lea heti hian apoi bitum mek te laka ama nge ya chet hi in thu rol theina thaber ani ti hi angai dan ania adu na huna nge ruam duk thim pui mai chunga lungmun kar a han bel chata henglai a hian chunglama ngo pui thingzar ron kur ngau te hian helai lungmun hi aron sikhlati ti hloma henglai lungpui chunglam sang tak taka te hian zeizet zetina kai chho thuaya heti lai hian tharal lek lek to po aron chu to wangin helai ngo kara eng zung ron lu te hian ruam hi aron chun kho sing sang hloma reivak lo anga nuwa adar tuak nge chu a han tum le lara he adar tuak tumri nu nung ber hi poi ho thom nge a chakral dewa anron lu thom chuan aron sil zuita a chu vele atran mun chu ram set sota alo ka theinan a han son le leka tuna alu le na lai hi lungmun chunglama lungpui pakhat tro chuak deuh ngau phena ania re nga ngai lovin amidu te hi anron lang thatangeya ma se ruama hian ram sui le thingna troi buk tak takatama wangin thimjinga anma ni hi amu lei thei mai bik lova ma se anni hi a rola ron lut anni na nen akha to karam sui an palche thin na la ya nge chuan a thalngul koilai chu a hantin ko tawa a chuta aron chet le voi ni na chuan na em main a han thla ta zoka chu vele amika pa chu a fu chiang bok nge ni aron palche thlak ram sui in phiar du chu aron bo ko thla hoka heta chi hian an ma ni phen tu ram suin thingna a phiar zom du anakar a bo eng kura hian an hnung aron kal te chu thla eng zum thlara a mu chiang ta hlea heti an ni ho a mu vele hian chawhno ka thal fang hi tum thum lai chu a thlok chuak le ta zok zoka heti voi thum lai a ka non le laia an na tur tre thom an rak chu lai hian a na lai chu a son zui ve zat boka poi rol ho na tur an tre rong na laia la ta cheu kha khanau kha la hlek su khai kulai maya khuan atoma atom na mun nen lam khuan I han phin dar vek te ang u tin an pasal tha te chu ral bo hla nen an ron aw thlatur tur hlama heng an aw hla le an fui na thu te chet a hun ti thu an soi thom te awang hian poi rol te hian thal fang an ron sur tir le tawaka ma se pasal tha a lo tak chawhno ka chuan a hun som ngal na chang a hriat la tawangin an thal fang ron thla te hi a thlonin a thlok tlang fai vek ani poi pasal tha te mai ba ka an lal cheu phunga fapa in so sa thom chuan ngai no a bei to lo hlea an ni hian chawhno ka hi helai ruma hian hual be a tha nge an du bok nen tun ba ka hun thadang vo om to su khai he nau hian min khal kal na chin la athui ta hlea poi pasal tha heti zat hi he nau la ka hian kan jam angamo khonge anung chungin kaman anga atai hi ka han po do sak don ani tin an lal fapa cheu manga phei chu ain seru na sato maya heti lai hi midang te chuan liam tur le thita te hi an lo boi somin an saklama an ta na mun him tura an ngai lama an lo nuk so ve mek boka an ho tu te lain ma shwain chawhno ka omna ni nge ya an ngai lam kha an lo ve thazui thuaka ma se rei an zuk ve ma chuan an omna atanga chu lam ral hla angreng zeta chuan dar bula nge an chonga mithi to te hla an coachin na hla nge tumri chu an hrele ta chu ta me uzong an zinga kumnau pangdeu te chu nunglama an tol dora he nau hi huai farin ani tama lomo ti ngot hi an ni ho hian an ngai tu mai ni in a hriat to an ho tu te eroin na takin an ron nor zui zata heta an nau te tol an ron mu deu ruai la hian khati khan kan lu sei kholai falu bok mai lawin in han tol amo mani zon chin a pen khat po tol le chu an ril ka khei sak to nge yang le ti in nir luma thin rim chuan an nau te chu aron vo taku kuk maya nir luma hi zong an nam pasal tha te zinga minun rong tak ani la tu te po hian an hreveka he aron aw la te la atidu tak tak mayang ti hi tu te po hian an hreveka hei wang hian chak zokin chawhno ka dar tuak tum thom an hriat na lama chuan an han chuak lea heti an chuak phei le lai hian chawhno ka thom ero are le mak to ani
poi pasal tharul son chole ta te chuan nung cha ram thom te an rala trau mai cher chi in zui thliai thin te chu an tri ru vek to hi ani bera an vela la hian sapui pakhat hian nai fe aron zui tatlat hi an hren hu no talama heti lai hian an hotu te lain he sapui hi nok an ti hriat takin din chut pain an thlek kual na sa thei hlea ma se he sapui hi chawhno ka hruai ani mai emmon chu ti tur hian are zui le mak mai thina an han kan le hlek lain an mu phak lo china aron vel le thuak thina an lu chho le na kor thuk tak an han thlen lai phei chuan he sapui hian an zo lai khan hi phe zuai khopa chakin aron kan khal tamaya hetia sapuin an zo lai khan aron tan tlang lai takhian an rala chuan chawhno ka dar tuak tum thom ri chu an hrele chia hetia dar tuak thom an hriat laia an din le det lai hian sapui nge chu chawhno ka chuan thu apeta emo chuni ti turin alai ta vela kal pakhat chu a ora aron hapfu sat khopa chiangin aron zuan tamaya he pa hi tre khatbak a tre man lawang tia an thlanglam korduk thuk zeta chuan sapui hian azuan thlak pui tamaya heti azuan lu pui rual hian kormonga chuan marlam hoin ari thlangal bor maya chu vele an hnung lama an hotu te chu anon zuang le pheile duala anna vahi chantlak ala takin ti thua anni ho hi kora hian humang lovin feinen an zuang lu thlangal duaka annaw te lain an hnunga an ral lai chawhno ka dar tuak tum thom lau boxin anon zuang thlave duala heta kora an han zuang thlata hukhi an mani le mani anin del rak ta thot maya heti lai hian an rala dar tuak tum tupa ngei la in an thom hi aron man chat mai boka ama zui ru reng tu ke puila are mak to wangin helama hian ke pui hi ache aniang tila a hrekhiawa ei wang hian chak takin chu lama tangin chawhno ka hian aron chuk ve ta a reilote an zuan liam huk na korngei aron thlenga he kor hi thuk viau ma se achunga an thom hi aron threnga chata chuta kor kam chunglama chuan zei zeta kunin athal fang chu han phoi ngal choka heta adu tok maya kor kam thla a atlan thazar za chunga athal fang kor chunga han kap lu tamol mol mai hian poi ho hi asut tam kher mai ruam chung chakdeu sia kor duk thuk tak chunga poi rual ho na tur ra khor rum thom chu ara phlak hlea heti lai hian anni poi ho tu te la hian anna vakha chan an tumna lama ke pui an juk zuan chil hi ti fu lo anin ti hlea ma se an tan kor kam chung lama ron tlan lut chawhno ka eple tura tran kho le hi thil har satak ani towa kor hi athuk lo lai berpo patling ban pil zak kho pathuk ani vel veka wangin han lon chu le maina tur rem lai la alo wang to hlea anna wala kha ama pu bo tu ke pui nen khan kormong thla thim mup maya chuan an ri thlabor bora chunglama ron tlan thla chawhno kala tu te ma chuan chiang fakin an han hu thei reng lo maya heti an buai tak hle a hi chuan korzau tak chunga phusa nuai lai poi rual te hian an ho tu te thupek po hi an zom hlei thei to lova an ho tu te hian tlan let le vek tur le korkam atanga thalron kalin afu lo na korpang thla bel tura an au na thu te po chu atham ral mai ani to bera ma se chawhno ka hian thalbom phai theilo apai bik lova hei wang hian mi somthum lai tur chu fu zetin aron ka nuwa are zui tamaka heti are zui maklai hian poi rual te ero an ho tu te nen ngoi thuapin an tom zui fara heta an re zui duk lai hian liam tuar te na tur thori te an thanglama thom mak pui ti lo thom dang chu are mi atwa ma se rei lo te a korkam chaklam rala chuan chawhno ka dar tuak tum hlar thom an hrilea heti a che tho athla thut lai le an rala dar tuak atum le dai inkar hun hi makhopa rei lo ania henga wangte hian a inkar hun an han ngai tu hian chawhno ka hi a thlok theita emoti tur ani ti hi poi ho tu te ngei hian an ngai tu kai ve ta hiala chawhno ka hian a kalpa na reng a atan rang taka in som zung theina tur khan a chik pa zel tlap maya hei wang hian reilo te huna ain som le man thin ti reng hi poi ho te hian an man phalo reng ringot mai ani khan nai zel bi pa thin ani awangin tuna dar tuak a han tum le dai na lai hi kornen khan ain hlat le tariau hi chawhno ka fin ji alam na ania
heti hian hun reilo te chunga hladeu taka ain son man zi anga ain lan tlat hian poi ho te hi fing taka hual thei turin apui ngun to hle renga hun ngak lovin atum ni nan poi nu dar tu i dar bula nge alusun hla nge thu khat zai chu an tum le lara he adar tuak tum thom lungrun zat hi poi ho te nge khan anon hrele ta kha ania ma se he tir hriat tirna thi na rim nam dar bula nge han tum rik le lai hian poi ho thom hi a hrele nai ta lo hlea hei wang hian kor chuat duk thuk taka khan an lain ham buai ti hi a hre thiam le ta tlat maya heti an la che thei mai lo ti arin hriat ta ka hian chak takin kor chu khan nai lama khan apan thlale ngata kor azuk thlen le hian a bei sei lo takin an zinga pakhat chu kor kam chak loka thingbul pakhat phena chuan alo wak lut lai azuk mu thoi ta zo maya chu vele keite chu ne te ti tur khopa ke thla dimin chu pa chu a han ve thla a he pa hian an thian te helai korduk atanga ron wak chuak chole mek te hi tur zo zo pain alo veng alo nia he atong thoma hian apu fapa te jinga no pangber chek kola hi ani chawno ka hian a hai ta lo hlea heti a u ngei ano panlai ata to tun thlenga ama ti du da tha zui du reng tu a han nang fu ta hi atha aza zual ta hlea ma se a u che kola hi a fing tok hle ti te an kho pasal tha te jinga chir mai ani ngai lo ti te le ama ain a u dai ti te chu a hrekhiawa hei wang hian tha tuma a ve na konga hian phim khur hle angai ti hi ama a chiang tok hle ani chawno ka chuan a u che kola chu chualam hreta atom na thingbul he chuan a han ve a kor hi an hnuai mar lama hian pen somthum vela naya a ko thim thlarua ka reilo te a u kola tom na thingbul hi a han nai le zawa chuta thingbul kam ki tu lungpui lian vak lo shula a zuan lu zo rual chuan a u che kola ngonga chuan phui mak khopa chiangin a rek tanok maya che kola lain ama aya lian le chakfe channo ka hi akut atang ngot point alo hailo hlea heti aron re rual hian amilulak chem ken lai hi channo ka taksa hru la hian han pat duk zot maya heti amilulak chem apo duk zot rual hian thisan lum ham mai chuan adul bor vel hi aron buak lum ve that maya ma se channo ka hi asahuata azai fu lo nge ni channo ka hian achem ken na lam kut hi aron el rik sakngal tur maya chu vele anatilu tuk chu aw chuak thei si lovin che kola chu athlan te chu abul thuam maya heti a then chop lai hian channo ka kut bor veilam tor zet la hian angong chu mer khata merin arek phui zual so maya heti la hian achem ken na lamban la a el tli sakti ti to wangin azoi tlat to maya akut na lo lama channo ka ban a han el ve don la chuan channo ka hian athingbul rin san hian arek kang zui talop maya chuti alare be reng lai chuan channo ka chu aron chele phuta heta chi hian channo ka hian tum khat chu amilulak chen nge hian a u che kolaril hi anung chung nge hian a han khei sak tare umaya heti aril a han khei sak tak nga ta hi chuan a u che kola hian a keleng bat chungin anatuar chu atal khur ngal chor maya ma se soitak angkhan a ke chu leirap theilowa channo kan are kan tlat si awang chuan anatur nen a beidong ta hlea heti aril a uai khadu to chunga ani channo kan alare be reng lai hian midang te lain kor hi anon kai chhonual to a hei wang hian hun anga talo ti hriin a u che kola hi atum ni nan channo ka hian a han rek na le so maya heta are nat le so lai hian an hnuai lama aril uai khadu te chu amilulak chan chuan channo ka chuan a pircha sakle ta thot mai boka chuta meu zong a u che kola chu zong ka thlak ang derin azoi taroya heti azal der nu hian thingbula hian dimte anga nuwa chaklama channo ka hi apu chho zui ta ani kovar eng ruai to noya poi pasal tharul te chuan korkam an kaya heti an vaya an kai vek to lai hian an naw pakhat la kha tu te ma hian an juk mu phak lo awangin an buai azual hlea korkama an hanin hor lui lai hian an tama wangin che kola la an lo ngai ven mai lo bok nen keipuin aput liam an nawale kor chunga channo kan aka hlum le thichi lo te boi pui chuan an ji hut to maya khola avar chian to wangin an vela chuan ko thlir te po anin tir chuak thuaya
heti lai hian tu te ma hian an lal fa panau pangber che ko la hi athi to ti le an jinga hian atel ve to lo ti la an hre hau lova an pasel tha te la in thin rim takin zanlama korkam vela chal no ka chet na lai hi an bi kul na sa leya heng lai anu ma te hian apan lam la hi an hre thei mai hlek lo maya chal no kala in pasal thadang te chin lo tanin an nampoi namte thi sun dar bula te atum te fo mai kha ama ti ti om riau tu hi nin an ria ma se mi hring ve tho ani na le anau pan na te an nam laka an nok sak to hle na te awang hian chal no ka hi tha nge angai ti hi an ni hian an ngai tu to ani ni achu hlata an koina korkam chimlama an hanin sun chawa helaya hi chuan an thla angam tak deuh awangin tuk thuan te po an rel zuita a ma se tuk thuan an rel laya an jinga pasal tha khau zual te chu an han kal khom lai hian che kola chu arun lang ta ho lo maya heti an lal fa panau pangber arun in lan ve tamai lo hian pasal tha rual te ngai hi ati thalo tan ta a heti la hian pasal tha dang te chu an kim thap thunga an ni hian an mi chal no ka an zui dan tur le an ve dan tur te hi an rel that fo angai renga a u te pani line an naw te chu awin che kola omna chu an zot ngun leya ma se an naw te hian che kola tlachin chu an hriat bik lo awangin an boi azul tan ta leya pasal tha khau pui pui keiduma le midang te la in che kola hi zanlama kora an kai tik ata kha an mu mai lo thu te ani chuan korkam kha akai ma saknuwa midang te kai ve tur hi alo veng nia an hriat thu bak sei thei an nei lo top maya an naw te la an hanin ron khom point korduk thim mukara a o an hriat thu bak sei thei an om ta lo leya heta chi hian lal fa pa upaber ral phunga ngai chu a thata ho lo maya anaw chi cheu ma ngala ameng phok na sata leya heti an thu rel po chei ho mai theilowa anin hor lui lai hian ai bu na le tokate ro an buai lo hle ti hi alang reng ani ral phungaron tho thu chuan an pasal tharwal te chu rum fe fe in an mela chuta an thlang mai lui te kama tuk thuan rel tu an naw te chu en le in khoi lai taka nge ni kola au thom in hriat na chu ti hi kan chian anga ye tunang hun to kan lu sei son chuan tu te po hi min that re don lova abikin keini u naw ngat phei chu alaka kan thatna tin reng kha sula thungrul adu ber ome kan naw dang te hian tuk thuan an bol lai hian mi dang te hi korkama khan liam ta ilangin ani ko la hi kan juk mu tika kan che dan tur po herdang lam angai mai ome han ti supa ral phunga rotna man mo thlak tak chu an vai chuan an ngai chang thuapa ani hi an u naw ro rova aphung lung bi ka wangin athu hi hnil rual ani lova reilote an buk ngak pol le korduk lama kir thlatur chu ta an ni an liam thlak lai hian pasal tharwal te hi an ngai a thato lo ti a hriat vi vani ai buana chuan a chu a han kheu zawa ani chokala aron then saknuwa in thup fe in akal zui le ta sok soka thuiwak lo an kal nuwa an tum angin an han kal sang deta hetiami dangte bul lo dewa an kal nu hian kan lal fa pa chuan kan nawa kut atuar ta ni in karingani korduk kama khan aron che dan kha a lo om hlea khami nu lok khan che kolala korkama akai mai awangin anni hi anin tok ta hlo ni in ka hri ani maro chu kola hi anatuar au thom kan hrengei tura kangaya khuala kha athim hle awangin keni tan la ama humai tur chuan samit kan put bik lo himo troka chuan a hanti le sapa ai buana chuan zoi zokin aron phun khum supa heta hian an na wange chuan an lal fa pa hi athat nia arin thu aron soi ve ta chia heti anin biak ruk lai hian an tum mun kordukha an juk thlenga korkam vel mun tin an dap le lai hian tu te po hi an ma nia wak ngam lo an ni ta deu riawa pasal tha te ero an meng kho tau hloma anni hian an nal fa pa hi an mu ma chu zon thuai thuai hi an du ber ti po an soingun hle ani an ma ni ram chin chung laili taka poi rual wak nuai nuai te chu an tang hru hloma tuna an wak kwal hian chalno ka hnu ma te la an mu nuala
ma se mak angreng devin changno ka hnu hi alu chu le na lam an mu lo hlea heti achet na hnu ma an mu mai lei theilo awang hian poi rual te hian an lalfa pa po hi an zong tri deuh riu hloma an pasal tha te eroin na taka fui le vo ti ti in an au khum chen hloma heti nga anin nor pa hle ta ka hi chuan korduk thim rui po hi an juk po thuk ta hlea chun lai kai don to an han wale ta ka phei chuan an wa hual chin ram chu azau ta hlea ma se heti a hak zo zo nga an wa lai hian helama korkam na ya kan muwe tia anin au thom chu mun rang ranga arita chu a rang takin korkam chualam na ya te chuan an han tlan khom thuaya helai mun hi abi ruk ba ka korduk kam nai takani awangin an lo bi kan rei hle alo nia an lalfa pa che kola chu arila alo tladu maya apum hi anak ru ton ton langfil thuo khopa zawa kheisak ani ba ka aril te hi alo chum nuai maya amala azang thal zongin ain leng tal vel man vele ti riat takin amuko izuka aril bonuai te hi khuang ruangin alo bo mur toa heti khopa sei sak ani lai hian alu ero lak bo ani lova ma se mak angreng devin abeng veilam hi apar china alo bo dai maya e abeng bo ta dai hian poi hote chu ati boi le ta hlea tuna hian abeng parchin bo tatlat hian midang te ruang kha an lo en chiang lo ta kha poi ti na anei tir ta hloma heti lai hian an naw te la in an thien te ruang an lak mai lo te beng chu abo zi ti hi an ron sei tatlat maya heta chi hian changno ka hian ami tha te chu an lu lalavin hun rei tak von that ol sam tur jok le jang khai jok an beng hi alo hlep thin ti hi an hreta chawa heta me hi zonglal fa pa te pahni hi an thinrim lutuk chu an puak ke lo chau tamaya an pasal tharol mi panga tela an rak na sain ache du dana kha chen min le khalta hi zong min deu zia ati lan na ani ekati hetiang hian kan naw dang te ruang la alo khoi thin ti hi kan chik ta lo hlea heti an beng alo hlep ta zi hian annam ang poin min tham lo zia ati langani ti in vom khu pathin rim chuan abul vela thingtuai te chu achok ta zok maya lingate chun khu pale keidu mate hola an thin rim an khur dur to maya an zinga ai bona le chokate po thin rim bera an tang chu ani tamaya ma se an ni thian dun hian an naw chalno ka achena em mai hi an lom ti pialam ania heti khopa ama ti du da kum khuatu a u ngei a soi sangam ngat hian rol thar te si changno ka hoi sen zia le a u te ho alo ngam zia hi a hril ti hi an ngai tu kai hi to ni vom khu pala khur dur chuan an lalfa paruang hloma buai an naw te chu a han mel kola chuta avai bel pe lai don ultli mok pa chuan ni jan lama korkai helama omte chu tu tinge inni in soi thoi ro ukai ani omna hi koratang hian anai le sia heti ani hi zongin helama wa chu tumte chuan kannawa na tur thom hi in senge turani ati takhui maya ma se heti an pasal tha in votiti dop titia aron au khum lai hian an vai hian an ngoi thapa an lalfa pathom om hi ria an omlo awangin seitur ria reng an omzui talova heti chung hian vom khu pa mai ni lo keidu mate nirlu male midang te hi an ngoi du ei lova an ni hian an midu chawno kale an naw che kolate in be thom emo hi ri amul chu an tura an ngai tlat maya ma se thimji nga helam kai masa te chuan an mulo top ti ba khi hriat zui tur a omlo reng ani bera heti chawno ka che dan a ran tak em a hi chuan kan lalfa pa meu athi na hi zong keini hian kan palzam thiang talove voina ngei kan khuwa riang kai chu kan vain kan pan anga kan pasal tha le lalfa pa ni buk kola thi na hi zong kan zawaya kan ngai poimo anga ye tin keidu ma chuan an ho vek tur thu aron soita a poi rual te ho hul lai chu changno ka chuan a en thale khiau to a emini hian zan lama achet na te khan enge anghong ti hi changno ka hian alo bi thlafai le ke to a heti khopa an ni ho a han chaya a han chok buai thiam mai hian anghong thui ziala a hrevek to a dik takin poi pasal tharul nge te po hian
aral rel thiam talutuk thin hi an ngai sang ru em vek to a ma se an laka aral che sang tak ani miu maya hei mai ba ka an nau te hriata ama chalno ka an ngai san na hi tilan chi ani lo awangin an huat zia thu ngot hi an sei thunga ma se arukin an ni ho hian an soi ru fo thunga atha dan tura la an ral rel atlan khalman zel awang hian abeya be fe angai don ti hi tu te ma hian an hei to lo ani chalno ka hian an holai po hi aron vele man vek tong ti hi pasal thate ngai dan hi ania ma se tu na jong anin ven khori awangin chunlai ani bok nen chalno ka hian aron khoi mai ngambik lowang ti hi an ngai dan ani hloma ma se an khokhan kaina an kai dona lui pakhat nar lampana akama an lu chholai chuan an chakloka dartuak tumri chu an hrele tamaya tuna hian ruang la somni chuang an zona wangin keidumale pasal thadang te hian chetlak dan tur an rel man mang talova heti la hian an buk puilama an liam nu chiale buk ngak tu te la zukau tur pol mi somni vel an liam towa ma se an buk hi chu tuna an kalkhana tang hian an ral maya ani towa hei wang hian an ni kal liam ta te po hi helaya lo nga lok hi an tum dan ania ma se tuna an hriat than inrin na thu hril tu dar tuak thom hian an nau te hi a thong chi ai le ta hle maya tuna an lu na chin la hi a hmun ango in athim dur chho rui maya lui la hi aron luan thlak na kon chho apir ril wangin in lambun na atan jong areme ti tur ani renga chalno ka ero aron lang mai lova chalno ka hian adar tu khi thi narim nam hriat tir na atan aman tlat to wangin poimi te hian ruang achuak le nge yang ti hi an hei talo hlea ma se an tan in veng khau tura thu pek hian an tran mun tura lut vek turin an nor ngal zata an ruang zon lai le liam tur te la mun birulama an lu pui man rama heti an tan tran mun rem an lu nu hian chaklama pasal tha pasari te hian an nau te hi an hroi kai thuaya ruang le liam tur lo veng tu te la mi somli lai an ni chungin an phoklom hlea heti dar tu krik na lai an ve chho lai hian ai buan le trokate thian dun la an then sak renga an ni hi chuan chalno ka hi an mu nai zongin aru ka in saseng tura hril hi an tumrutlat thung ani an kai le na lui nar thim mupa keidumale cheulinga vom khu pate ho chuan ma an hruaya an hnung le sira hian hniar lu mate chun khu pate le lalfapa pani le ai buan ate thian dunin an dau chho boka an hnung le an nau te ho chuan inzar phar deuh hlek chungin an ron thlop chho lea heti hi chuan khoya po chalno ka hi tlan phezeu po ni se an ka ron thei don ta a hei wang hian aruala an pong ka vak mai zongin chalno ka tan himna tur kong awang ve leang tila hriat cha ania hei wang hian poi pasal tha te hian tun truma hi chuan hla an tum lo bur to a ma se dar tuak tum thom are zui mak nu hian nung cha chir no thom te luite luang riker ker thom te hi thom am chun ani zui le tatlata hei wang hian tum khat chu amalama kal te hian din det tur ti hriat tir nan an kut an ron phar chuak ta a heti an ngai chan lai hian mun tin chu bi in an hoi kual na sale ta hlea ma se chalno ka hian an kal rang mai ri lo hi a hre riau nge ni tu te ma hi aron khoi tari lova heti an han din det nu hian chimloi lam khan hi an fi tumin an tol cholea heta luite nar thim lai an kai lai hian an rin lo na lama an thlang lama chuan mi hring na tur thom an hreta ani an kho khani na zom an buk pui kha an ral maya hian a oma helama an nu chi te kha tuna hian zuko tur pol an in siam ta kha ania ma se tuna hian helai khan an kai laia adar tuak tum thoma wanga chalno ka an ve lai hian an buk lama tang nge hian patling na tur aw thom hi an hretathlata heti an ve lo na lama a che ni oma an hriat tak thu to wang hian an hoi phok na sale ta hle maya he aw thom hi thir chang fe in khak zieu thot rin aron bel lea heta me hi zong kan lu sei son chia chuan kan khan kai min le bum le ta mo heti adu duwa akhosata vel hi ti top ahun ta hle e ti le chak em maya ron tlan le chu keiduma chuan aron rual ta a ani liam thlathuak hi lalfapa te panni le midang te hian anzui thlale huka
ruang le hliam tur an dah khom na lai lo veng tu te omna an zuk thlen hian an ni la hlavin an lo khur hlak hloma pasal tharual te lain an pel thlathuka soituang khan an buk pui ber hi an khan kai chhouna tang hian an ral mai ani awangin an zuk nai ma hle renga ma se heti an zuk nai to hle lai hian an zawai hian men kok na tham khopathil mak an zuk muta chia an mitir te ngei kha an lo tlan dar vek ba ka an jinga mi pathum te chu ril botniang nuang le an beng veilam le na hnu thi zui chungin an lo tlukoi ze zuk to maya an ni hian an buk la hi an lo thleng thlamhan mi alo maya tuna chalno kan aron bei thut na lai hi an buk atanga hlalutuk to lova kausang ang reng tak nuai munduk rui maya alo nia chung thita te ba ka midang te la kha an mel mu tu reng an lo om hlek lo maya ama chalno ka berla khoilama nge ni atap man ni ti turin an thom hriat kar rei lo te a hian alo bole man dai to heta meu hi zong pasal tha pasari te in ro sa thom hian helai ram hi akhorin akhorle tarum ruma chalno ka hian adar tuak mang nge in chaklama athlem chho vek nuwa helama hian alo zuk cheta ti la hi an hrethiam ta chawa henga che danal zet te hian naw te hola hlo na le jam chiat derna a hroilut fai vek to heti hian poi rual te jinga an naw te hi chuan helu sei rol thar ro rum zet chalno ka hi an ngam lo hle ti hi an hrethiam to ani chalno ka chuan aliam na laia thingtuai le ram hrui te chu a han keu kianga chuta achak maya poi rual la in hormek te chu a han bi le khiawa heti a en thlak reng lai hian anin ro sa thom la a hmui pet fan chungin angai thlaran maya tuna hian ama lawat lan dar ta te la azong le donem ti hi angai tu meka ma se ami tha tak te thisen hi akai na sa hle maya mi pathum lai te kha asut fu ma sak berte anni awangin a khoina vela khan anni khan an lo nor let ve man kha ania hei mai ba ka amma ni ni thum liama anak aso liam le zanlama akong bora u che kolan a zaina liam hian ati zuai velek leka hei wang hian anni keidu mate hola anron lan thla kim vek to wangin atan in lan zui le mai hi thain a hri talova ma se pakhatal chu han hnu liam le phot hi adu hlea tuna hian hriang kai khoram chin an kai lek to wangin hun la anga tok to lo ti hi a hmu dan ani chalno ka thok chho le ta chuan nai fe maya poi rual te chu a han ve a chuta abul maya thingtang tong chen vela sei meilu kham tiat vela lian tur chu a han ban zawa hemi nu hian chaklam hreta a han kun chho le da a alu le naram hrui zam du anakara athing zum ton chu phoi pa in a han tol lut le ta zawa helai tang hian abul mai pen somli om vel le ka hnaya ami chan lai poi rual tela in hor khom lai chu a han mel le khiawa heti a en fi nu hian na tak main khup chen vela sanga athing zum ton hi a han thlo thlata a he ami zukvam pa hi anjinga aron om fal deuh hleka chu mai ba ka atom na atang hian ama ebera a thut tun deuh sat awangin he pa hian a or hi adom ngal ngot maya a thian tela in a oraron bur chalno ka hriam sei zum ton hi ama hian a chel tlata wangin an lo hmu mai lova ani hian ei sual engemo anei anga a hrok adom ta emoti in a thian te hian en fi mai na chang la an hreder lova ma se la thutung reng chunga a or adom na kut tangkar tina tang chuan thisen lar zet hi aron hor chuak ta truama reilawa phe chuan a om bor thla vel le adula te chuan a thisen ron luang thlazel chu a luang sen thlatangoi ngoi maya heti a thisen aron hor chu hle to lai hian amala anung zongin alet ngal hlola heti ale tak top lai hian an vai mai chuan an ron bor ngal huka an lalfa patela in rak tungchungin mun tin chu an tin kol ngal thuaka a thentela in an feite chu lekin mun rang chu kalhlangam chi si lovin an tin kol zut lama an pasal thate eroin aw tur pa in thalngul koi chungin an chakle noi velte chu an bi kol thuaka heti an tal boilai takhian chalno ka point a thingbung lak chu noi lama ram hrui le thingna su che tur chuan a kho thlangal zot mai boka chu vele chulama chuan aw rui chungin poi rual te chu an tlan thlale ngal huka
hetia chalno katlan thom ni nge ya lang an liam rui lai hian an mazon zona an thalfang te po an thla thlanul hloma heti lai hian chalno ka eroin ami tha ruang chu rang takin alova pot bo zui zata tun chuma hian ruang lo ngak tu tur po in ruat man lova an man mo to awangin an nawa ruang hi an tlan san vek maya he hun hi chalno katan ero angai tu lokang zela achetna ania ami tha beng a hle fel nu hian chaklama chak em le man mo takin aliam chho le ta a heti alu pil chho le man dai lai hian an mi la an zubei dong nge ni poi rual te hi an ron tlan let ve le sok soka ma se an nawa ruang an tlan san na lai an ron thlen hian an nawa ruang lo bo dai hian an thin atirim le ta hle maya heng thil om dan te hian an pasal tha te thin la atirim zual em towa tun ang renga chalno kan abum chian hlom hi an la hriat lo awangin hei meu zong pasal tha inti ve meu tan te chuan mual phona za thlak ber ani chiang kher ome niar luma thin rim khur dur chuan a thian pasal tha te chu a han mel kola chuta an naw ti ho en le pa chuan a eng aya nge ni ami bum dan hi kan man phak lo te tak fo chuni hei kan lu sei so na wangin kan boi ni leng don ani ta hiala tuna la ruang te chuan kan chaka min la ngak bok nen khuwa kaya rorel that kan ngai ani kan kaina mun hi atan chuan chetlak anum na mun ani tamai emmon chu ti tur ania heti ngarang zongin kan tlak china kanin chan ta zeu zelang ti po a hlo ome aron ti le ta a asoi ang hian an khuwa kaya ral rel that hi angai tlat to renga an thlangmaya an buk zuk en tu te la in an buka chuan tu te ma an lo thu an sei tlat maya heti lai hian an lal fa panaw pangber ruang an ngak tlat hian an tan che tho zela ati phur to lo hlea tuna la an naw pakhat ruang tharlam tak chu chalno ka nge chuan apu bo ti hi an thria hei wang hian heng laya ngai tu anga taka in phil bo tir le thin hi ani hian adu to lo ti hi asoi top to ani an buk lam zuk en tura kal ta zinga thi velo an thian tlan bo ta duak te an han au khom le nual nu chuan mun ranga chuan an han kal dar lea an nawa ruang an han zong thale hi an thin rim azul bok nen anin fui pa na sale to lea ma se an nawa hi zon zui lutuk ngai lovin an sak mai thingbul lian tak zum thlar kara an han muta a an naw ruang hi abeng veilam alo bo le man reng toa heta em hi zong ma ni naw te ruang po veng him zo talo ni na chu pasal tha pasari te hian an lo chu ani tamaya an lal fa pa te la an lung oi lo chu an phun nung renga rang takin an khuwa kai an du na la an ron seinon le ngat boka heti la hian khuwa la atlai lam lek ani toa an chak loka la an lal fa pa ruang le midang te ruang chu veng tu po amu mal to lovin an da ti la an hrengreng lo thei lova heti ruang an hmu nu hian chak takin an han le chho ngal thuaya ruang an da kom na an han thlen le hian ro dang rek to lovin kho khan lama anin zon liam zui ta ani poi pasal tharol ten an khu an han kai me uzong akhonotin an thin rim ani maya heti khopa atupa lu sei thi sentrinin an pasal tharol te meu alo sei sa thei mai hi lalcheu phungatan atlom thlak tak meu mewa afapano pangberla mutlak lo khopana sa in chawno ka chuan asoi sa ti hi a ria emi pi lama alu la ladu lova an bengkher a hlep taji a hian lalcheu phunga thin butut thi anor tho hle towa ruang la achuk na sa ti chu lalmola an ron zon thlen hnuwa an han mut nguk mai hian ati chiang hlein a ria an jinga hian hliam kal hlei theilo la an lo tam hle maya pasal thakau zual te la in an lal hne na hian an nun na chal me vin chalno ka hi hlum thak an du thu an lo sei hloma heti an la chau hle thu an sei lai hian mani huna in ro sakte chiam hian atak a hril thlengai love nang ni unaw po chuan inna wa hi atlachin in hrelo hle hi kapaidam theidon love ka ti le afapa upaber ral phungale cheuma nga te unaw mel chu a han ruala ani unaw lain an pa ber thin rim mengsen room mai chu an hlau hlea pa ber hian an chhuat don khan an unaw hi in veng ton hle tura acha nge awangin ani unaw hi an zak hle lo theilova heti la hian an pasal tha te lain an tum an hlotling lo hi hreom an ti hlea
heti an ma ni jok heti taka chawhno kan alo sei satamai hi an khomi puite lain an ngai ne pha don tila an mu vek to a an kho aron pem lut kho rang lalte lain an pasal thate che dan fu lo zet chu an lung oi lo pha hlea abi kin keidu mate niar lu male chun khu pale cheulinga te phei hi chu an mani khuwa theu mai ni lo khual tual thang hat khopa pasal tharo pui an ni renga ai buana le trokatela an khuwa riang kai lo mon kum khuwa to tu an ni na hi tu te ma in an hailova abi kin an ni pani hi an lal cheu phunga hian amel na rem hle a an ni pani lalal ma hian in pha niam zetin an kun dun ran maya ma se an ni pani hi chuan changno ka chet na hi an du dan chi ani ti hi an chiang ve tlat ani lusei pasal tharol te chuan ramchin an chin lo na chu an pahla pha na sa ve ta hlea chalbur hian poiram hi anau pan deuh laya kai ani na hi tuna a poina a hre ve to riawa poiram atanga a chipui teram lama a holai khan ala nau pan ziela a chanchina khan kan thria khatiram chin la chin chhe thiam manglo ani awang khan a chin lo chin rama hian a bo ve hle to lo theilowa helai tuna an lu na lai la anau pan lai khan a kai chho lo na vek alo ni to a chiao lui le poiram ril kai na chin thleng hi chu abi fi thei chin lai alo om nual hloma soi to angin tuna ero sal ani laya an khu atanga chakfe an lu tlat to a he wang hian chal shum le pameu point tuna an lu chin abo tariau hi apoi to riau hian alang to a ma se hetia jan khatle ni an han thang nu hian ruam pakhata anin koi lut hlola helayan lu hian nu ma an zon fe nuwa mun then kata thisen khang to tak le thingle ram sui te ati sathem lo bet nual te chu an muta a heng an thil mu te awang hian lu sei pasal tharol te hi an phur thar le ta hlea helai tang hian korduk zeta an lu le nuwa thisen bua tam fe le mi ring chet fe na nu ma te chu an mu bel le ta a korchut vela nu ma te hi chimjongin an chui chata heti anin chui chhole fe nu hian chimloi khana nu ma tamjok le thisen bua te an mule ta a helai tang hian nu ma te hian tlak lam hoin riang kai khonge apan tatlata heti hian poi ho te hian an ma ni kho khana an sroi lut tatlat maya heti lai hian changno kan nu ma la malman fak thei ani to lova an nu ma ala poi ho te hi an la tam hle ti hi alang reng maya he wang hian an thlen top na lui kama an han chola heta hian chal bura chuan ro relin heile kan ram chin chian lo na chuan min hroi bo nual nuwa riang kai khuwa kanin zui lut don tamai ekati poi ho te hian dam kim ti in an khuwa hi an kai ni in ka ria kan heti ta ka hi chuan riang kai khuwa hi keini chau hian kan nor ne don talo ani anni hi khalman kan tum hlea maro chu kan du hun ai ma an khu an lut tamai hian kan tan chetlak ati har don ani ati nuwa lu sei pasal thadang te nena tho that le lo chu a thamai long mo ti thuwa ra thang le mi dang te chu a beron ta a chalbura sei ange hian faisa la a an nei to lova henga wang te hian riang kaya an poi ve te hi an lut vek to tlat ti la alang reng bok nen poi khopui ber hi chu an pasal tha te omlaya run chil hi thil thaber ani angem ti hi ngai tu fe angai ta a heti la hian chalno ka tab chin la riat ani to lova an heti ta ka hi chuan triau lui lama tollet le phot hi an rot ta ani